тагана вайдолчу нохчимет институте вена нохчи республики дишера альна министр вор да хожба Дибоарович министр заместитель вора Мухаммад Айла Алиевич Зубхаджиев. Вы диц кештин дол хаттер модерача таан диц дина кудерача институту бешбол болх кушер тадельчара динаг кушеряна тедо билголдек ден билголдекандек сулсона хутайп ху проблем шу ху дикаршту институтан халгалач ху далерна куду иза кушерлер шо نوچیمت شو دقیقی خبر باندلش ات دقیقه عدیشته کدو دلیر نکدو عالشون شمویو اله اصلا دق کامل خبر تانا اینسا وی هو ایلر ایلچه انستیتوت یحتان دعواش بال بو اله تسمع دق دوزی تروی منسترن اخا از خودو ایلچه اگر عالها لقرچ فедеральный айдло Российской Федерации президента وين تدلنا تسيجر وعدو شديقردو Российской Федерации ديشر министерство حقودينا истории учебник шязина кушер эхкен ячакы айшылыр и учебник шво институт язешю үштаму ти шязер бог алсанбекна цут этидам алсанбагайтна билгалехкан улчхайна үш دام الله ويشق وغريوشو ثم دورت يشتو يديل بورونس دام الله سلسلنا خودو قزاحين استغن ديشتك عيشة وي لورچخ ينا هينسخول ثم لورچخ شباي شي ازرت اي حالات شرع اريالا اتوم يوش نوخشي ارفاغرافيتشكي يوق قدوشم ير إذا علامة يوقير إز دعوتين شو علاتو بي نوچيمت خزن آل ميگر دوش نوچيمت دوش دول علامة دوق بايشولت إزر دوش يقلوش إشتياز بين بوال بري أما شكول شكا газеты редакции шка телевидение белошна хайгар гошна цан лило иттом аламат юқил цундела оснаха ятсина еща орфографии, то есть нисияз дара цантом яхвел дошом юай идеал лах нохчи мет де текоч тайпо апрель текоч хана ичақяқ телец дуай де пурбан судан ичақерю цутеха ого хар новогодний каникул шолқой келшут эдош модель дол ох кирнаха цахца аш бол бина белой ха йохш остя бол беш и бол келце биситреч иш тох что сулсонала дешер хобош сайтю вой нохчимет институтя из хегар хошна дешер хошна цан пайдях сулсонала ханна остевела цутя нохчимет тол хал и хегар хал модут яла хаттерш долчуна тахаж о пайдях сайтю из цуте язвела тайберит шолт ezер гербга дешер хобо остя билгалвел венца кида штаючуйза от сайт ян учебникш халарчуй шолга козла юл пл класс учебник что яхню кушара дам лaqi п классам үттол класс югалоч вожил учебник что стеёгорил шу иза дуку хумантях дешер хошна хайгар хошна эту герболш дайшна ношна тя эту герболш ишт бол дабючпет Сулсона вой худицерелча и о школе бешбол бол школшка бешбол цацбол телом джим кэштепен бабизити ал остан дек хайро министру ителецер кёрт проблем хулца гейт хиттушел урокшоч кирдах репетицишой и урокш иштхилч болша отстепанаца беш и бол вен үште кудерелча цига нах царн цата азерда цагерт вой царн ху үштия царн хугилч на остал хердертия трюг делуштек худертия царн гохердош бош иха архама царц бешбол бох иза алсенбохер буал иза цутя барт хелва далмула таqa вон хойтача ин скушара тайко учебник ария каной кельч орфографии нисяздер кельч боомш и учебник
Ens achtsarach mattan leren, ju nochtje mattan leren, ju tsavush literaturin leren, ju iesherknig shush. Ots mattach leren, mattan leren, ju učebnik dol hal, ju učebnik yazin, čern, čul, oli tsanitsaha. Solsavna ha respublikah haru el ويشول علمان شاوي كوق انستوتيح بلغا لارلو شو سنديلا os حيخر خوش ديشتول نا أستل أوجر حالق أوتشيبتك يازين بولش أفترشكا أوت ديقح خزنيسن علم دولش بولشو و ديك لقر بولش علمانشكا إبولخ تانت إبلن سال بيت ألا أستيح ستمغلق و دام واقع تات بيرش ليرن خز سيرش إلوستراتي شو خوتسارخ يسيرش دولش أقروي دينتش أورمتش لاتر حليولش ديتش تلا ديزغش تلا تستيومش بلا خاستيومش بلا أصلا دول هما سيرش ثاني أص بيرش ثاني سمع دير دولش أور أصتي حاج تير دوغ دولش أور إتسان داغيتا إبلش بلغل بيانا министрушин заместителин те дикардилна حاجة تلتل إبلش أربع كتشبي إيش بدي آخر بقال إيش تطيع ستسم بنا تاخ منسترستو ياندكس برنامج قزح قوتشي شو إذا برنامج قوتشي ديك خلون شو إنستيتوتن حوالاتش أتبعت شيء دلوشتلنا أستل شاش ديردو خو إيش مل جوزنش إيش ملزام إيش يعني بيلقى شيء حال وجد جشش نا أستل ديش دويتر دو ألا إذا شيء تلات أصنعتهم بقى خلا إيش قمل خلق وكين دقو خاطر جديد سو نو كرتلش دي أنا وجر كرتمش يخاطرش دقتهم قزح منستر سو وين بلغة نوتشمت إنستيتوتا بلغ كولكتيفو بلغوش ديستش